Келечекке шанч кырымның эң күчлүү сеслери мында тупланды. Ватанымыздың чешит көшелеринден келген гүзел истидатлыларымыз өз гүр сеслерін жюри азаларына ве серчилерге тагдым этежеклер. Даветнамелер азыр, жюри азаларымыз еринде. Демек біз башлаймыз. Бағыңыз насыл дүлбер балашықлар бізге мұсафырлекке келді. Келіңіз олармен таныш олайық. Сенің әдің не? Менің әдім Ниал. Ниал, яныңда кім тұра? Бұл менің кәдем, бұл менің қардышларым. Демек олар саңа бүгін қол тұталар, өле ма? Е. Яны үшін жанлы сес ярышында іштірак етесің? Мен тек севем ерламаға. Машала, бұл дүлбер антерің бар, көстер насыл дүлбер антерің. Оны саңа кім тікті? Анам. Машала, анаңның әлері дерт көрмесін. Мен саңа мұвыфықиетлер тілейм, әмінім әрше гүзел олайдақ, өле? Е. Бербеш. Қош келдің. Қош келдің, қызым. Селем алейкум. Алейкум селем. Менің әдім Ниаль. Мен Судақтан. Мен 8 яшында. Не ерлажам бізге? Мен шынды ерлажам Алуштаның ортасында. Бұйыр. Машала. Екінші ер наз олажақ, наз ер. Екінші ер өзені чету землік. Ай, садене, бұйыр. Бұл халқ ері. Халқ ері, бұйыр. Чех саул, Ниаль бегендых, были арекетли, арекетлеріңі, МДС-сіңі чех саул. Сағылмыз. Селям алейкум. Алейкум, селям адия. Сен қач яшындасын? Мен 13 яшындам. Қайдан келдің? Сақ шерден. Машалла, сен бүгін не бізге ежірайты жексін? Насы ерлар? Бірінші ерім ады Бақчысарай аралықлары. Аға, бұйыр. Омурум керван киби, кече козу огунден, балалықтан оскен ерим, чықмай есімден.
Бахчи сарай аралықлары яшлығым сізнен бағлы. Алчақ юксек евлерініз ақлымда қалды. Бахчи сарай аралықлары яшлығым сізнен бағлы. Алчах юксек евлерініз ақлымда қалды. Сырлы чешме савусқан, шабалта ашлық базар, омалелер осоқақлар ақлымда тура. Бахчи сарай аралықлары яшлығым сізнен бағлы. Алчақ юксек евлерініз ақлымда қалды. Бахчи сарай аралықлары яшлығым сізнен бағлы. Алчах юксек евлерініз ақлымда қалды. Ғам ве қасеветлеріні сіздер іле мен болдым. Идея, сау ол. Сен білесің, бұл ернің бестекары бар. Білесің, ә? Білесің, ә? Эдип Бахчисарайлы бу туркую язды. Сен азбучук кантасын дейнштердің. Сен өзің істедің оле, или как? Сөзлерін? Йох-йох-йох, музыкасына. Ай. Ты чуть-чуть видоизменила музыку. Я өзім. Да, ага. Мен не айтмақ істейім, что ерлар ангисын вар муэлифы, яни композиторы, да, кто написал эту песню, нужно петь так, как написал автор, оригинально, как написал он, чуть-чуть вот в этом. Айда экинджи ерный денег, насын ер олачах? Экинджи ерым Кырымнын ерлары. О да, капельна олачах? Йох. Буйур. Кенекеле, ақылыма шуменым балалық күнлерім. Аккордеон, кене чала бұрыски ажайып баваны. Ватанымның әр нақмысы үрек нысызлатып жанлана. Эма тышын, әрбек татлы, әмазис мұхадес омана. Сен қырымның бір әвләді, сен тұз ақылы баласы. Аферын насыл олур, озерінен құш келі Кавказнан ерлары. Кетапларымдан тақтыр топеле ғұрурлы. Хама ватан қырымым кебе бармы, семімлі топрағым. Сен алдан бақарнын алдатмая тұзақ яқларда. Еш жаланың екмеді тарихы бар ажайып ерларда. Чок сау, Адия. Сен білесін бұйыр ақында, насыл ер? Е. Қырым ақында, е? Бұйырны керек ойле бір тебесімнен ерламаға, эмоционал керек ерламаға. А сенде, сенің жанғанасың, ты переживаешь? Эбет. Эбет. Давай, вот не переживай, все хорошо у тебя получается, чо гузель сен ерлайсың. Ама артистик тарафындан сен керексің более эмоционально, эмоционал керек чықмаға. Ве бұйырны эмоционал ижырайтмек керек. Аңладың сен? Чоқ сау сана. Сесің гүзелі дейді. Сау. Машалла. Сәлем алейкум, сенің адың не? Сейран. Сейран, сен қайырден бізге келдің? Бүйкінлар қазбысыдан келдім. Қалипа, чанлы сөзде сенінді екінші кере іштірак көдесін, ойлем? Е. Сон, чанлы сөзден нені беклейсін? Чоқ расынан келдім. Сен, демек, чоқ чалыштың? Ве чанлы сестен бұйық бір тәжірибені беклейсін, ойле ма? Олем. Мен саңа мұвыфықиетлер тілейм, бер беш.
Сәлем алейкум. Алейкум сәлем. Мен Бадым Сиран Купа. Мен Бүйік Алар Хасабасынан келдім. Мен сізге Ерлам айтам. Ерлам айтам. Спорт тарту ве доған ерім. Машалла, бұйыр. Сағынадық сені бірінші бейтінден. Екінші ер, мен сұрамақ істедім, қаш яшнасың? 11 яшына. 11 яшына ағнашылды. Екінші ер насын олажақ? Доған ерім. Доған ерім. Доған ерім. Бұйыр, Сиран.
Машала, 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 Сиран. Мен не айтмаға істер едім, бізім баларымыз Гузел Ағыр ерларыны сештілер. Сесіне саулық, чөнке мұхайт ол 11 яшында мутация деген шибір олажақ. Мен де оны істедім сорамая, Сиран, сеслерің бұлі денішмеймі аз бұчу, кемерде бір. Чөнке 11 яш, мұны Арсен Бей деген кебік, может быть такое. Поэтому, Тебе не тяжело петь? Йох. Нормально? Яхша, чох сауса на машала. Селям алейкум. Алейкум селям. Меним адым Арсен Мамбетов. Мен гезлев ден келдым. Яшим он бірде. Мен бугун учма буль-буль. Халк ерны ерлайджам. Ве джезвелер. Халк ерны ерлайджам. Сыра-сыра джезвелер. Арсен Оджан ким? Оджан. Майсара ханума Мадеева. Буэр. Салам. Қатырлаймыз, үншін екінші ерға кетейік ма? Е. Машала, бұйыр. Су хорошо. Е. Сесіні пек бегендім, оле артист тарафтанда пек бегендім, машалам бар. Ама тебесің қачты қалба. Йо, қашмады. Эйджанланасын, е? Арсюш. Арсенчик, тұртан шашмалап тұрдың балай. Аслы да мен сені бұле көрем бүйік саналарда. Илеріде бекі Қырым ансамбілінің солисты олырсың, иншалла, машаллаң бар. Өзіңі гүзел тұтасың. Эмоционал тарафтан түркінің әп сөзлеріні
Дәне, дәне, бізе ағнаттың. Сау ол, машалла. Сау олыңыз. Алғышларыңыз, әбет. Жанлы сез керчектен де халқара ярыш олды. Келіңіз не беді кей штракчымызнен таныш олайық сенің адыңе. Меня зовут Мунавара. Мунавара, расскажи, пожалуйста, откуда ты приехала к нам? Я приехала из Чанкоя. А скажи, какие ты песни привыкла петь? Ну, привыкла быть Баригель. И шуял тогда. А теперь ты будешь изучать крымско-татарские песни и исполнять их на нашем конкурсе, да? Да. Я желаю тебе удачи и надеюсь, что у тебя все получится. Спасибо. Салям алейкум. Алейкум салям. Меня зовут Мунавара, и моя фамилия Бехрус. Мунавара, а что твое имя означает? Мое имя означает свет, то есть светлое. Машалла, молодец. А какая будет у тебя первая песня? Шуял тадан. Машалла. Буюр. Не плачь. Ты забыла слова? Ничего страшного. Мы тебя приветствуем. Алгышлаях, машалла. Ты молодец. Келингс не беттекей штрак, чему с ним таны шолаях. Сенің адың? Аделе. Аделе, қайырден бізге келді? Чен койден. Мен білем, сен ярышымызда енді штрак еттің. Менімде
Да, юксек севеге осып, ос ичадыңны, ос тежрембеңны бүгін саны да көстеречен. Ойле ма? Ойле. Мен саңа муфакаетлер тілейм. Бүгін саңа кім қол тұта? Анам, бе ожам. Эмина Маршей гүзел олачақ, оның үчін Аллах саңа ярдымче олсын. Сау болыңыз. Селям алейкум. Алейкум селям. Менің адым Аделия Мұстафаева, мен Джанкуден келдім. Мен 13 жасындам, ве бүгін мен сізлерге үкі түркі ерважам. Бұл халкерлары акапелла ақында ер, акапелла алим ақында ер, ве оғлан еліне салана. Бұйырыңыз. Озы стейпек, озы халқ еріні істе ерламаға, акапелла бегене ерламаға. Эльмира Ханом, а вот без барабана можно послушать? Или она не... Можно? Один куплетик, пожалуйста. Аделечиком, давай еще раз первый куплет, хорошо? Барбейчик. Алим, алим, демек, темен, кесилдым, емеете. Ким келсе фрейктен яралыйым, юректен аман алим, оф, оф, диван алим, оф. Ким келсе фрейктен яралыйым, юректен аман алим, оф, оф, диван алим, оф. Шумды да, Дюльбер, о да, да, Дюльбер. Мы подумали, что все-таки тебе барабан помешал. Да. Нет, барабан он другую тональность сдавал, Эльмира Ханум. Она к ней съезжала вот. Потому начинает в одной тональности, модуляции. А заканчивает в другой. Да. Нормально. Машала. Все хорошо. Давай. Эконченерна делег. Фонограмма не наводит. Углан или не салама, на фильме не мочу на лама. Углан или не салама. Чунаглама, мені бабам сана вермеде, на фелиенчі йолама, мені бабам сана вермеде, на фелиенчі йолама. Сана вермеет, нафиль янып кабырылма.
Сағыл, Аделеша, чо гүзелсесің бар, и интонационно доғыры елайсың, чо сау, машала. Сауыңыз. Эджанланма. Урметлі серіжелер, керчектен айтсам, шымды бұ балаларының юреклері титрей. Ве менімді юрегім титрей, пек эджанлы да қалар бұ даветнамелерінің сайбы кім олар екен, тамым шымды біз білечекміз, урметлі жүре азаларымыз, сізге сөз береміз, бұйырыңыз. Әлбетте бізде де юрек титрей. Чүнкі бұ ел чоқ қиын бізге олды. Ойлама, Физиханым. Балар чоқ истидатлы, күчлі, сеслі. Бұл группада қалібе қазанған балар бар. Оларының адлары не? Бұйырыңыз. Арсен Мамбетов. Арсен, біз сені қайырлайық. Көрісірмін себетті. Ве чоқ-чоқ чалыша жақмыз. Иншалла. Азырсын ма? Азырсын? Машалла. Менім қолымда дабыр даветнеме бар. Афизе ханым, оның сайбы кім олар екен? Екінші бұл группадан екінші даветнамеі алажақ. Сейран Купа. Жүре азаларымыз, не үшін тамын бойлайын етшіге келдіңіз? Аслы, мұна Арсен бей айтқаны кебік, бұй ел, бұ сәне пек зор баллары сайламақ, чүнке чоқ істедатлы баллар бүгін бұй ел келділер іштірак әтмейі бұл конкурста. Әбет, бұ балларының әкесі де бір-бірінден гүзеллер. Артистик тарафындан сәнеде өзлеріні пек гүзел тұттылар. Ве әлбетті ер тарафтан біз оларыны ең гүзеллері деп сайладық. Бұншын қайырлы олсын, ғалібелер, чалышмақ керек, үйлеріде финалда чықмақ үшін даға чоқ чалышмақ керек. Чоқ сау олын. Чоқ сау болыңыз. Башқа балаларыны есе біз мұтлақ келечек сене беклейміз, емейміз, сіз бізге дау бір керекелерсіңіз ве ой сестедатыны тақдим әтечексіңіз. Әтік әйжанлан маңыз көз яшылар олмасын, бұл сізлер үшін әнді сізің үйжадыңызда оге бір адым, мен сізге тек мұвыфықиетлер тілейм. Келіштік? Сау олыңыз. Денизлернің мавысы, дағаларның седасы, сенің көңілінде сақы, сенің. Менің бақтылы күнлерім, үміт олы сөзлерім, сеніле гүзелім бағы, сенен. Севдалар севдасы, Аялар дериясы, Эки қалпы ролса, Жана-жан севдасы. Севдалар севдасы, Аялар дериясы, Эки қалпы ролса, Жана-жан олур севдасы. Сенсін менім қызметім, тек сені мен северім, сені. Сенсін менім баш язым, сана бақ бағышларым, тек сана мен севдалым, сана.
sevdalar sevdası Hayalar deryası Eki kalp olsa Cana can sevdası Sevdalar sevdası Hayalar deryası Eki kalp olsa Cana can olur sevdası Жанлы сес финалыны яраштыражақ ерчыларымызның адлары белле олды. Давет намелер алынды. Менімче бүгін жүри азаларымыз үчін пек қиын вазифе қойылды, чүнке әр бір бала өз жасыне істедатлы ве бұ балалар арасында ән күчлі сойыны сечмек пек қиын олды. Ләкен вазифелер бечерілді ве ән күчлі балалар әнді финалға чықты. Біз ісе сайқылы сержілеріміз сізнен келеджек аптаға қадар сағылықлашамыз. Сағылық ен қалыңыз, көрішкенде!